Уӕ хорз! Эфиры программӕ «Бӕстон интервью» ӕмӕ абон ме мныхасгӕнӕг уыдзӕни зӕлты ӕмӕ хъӕлӕсы уаджы ахорӕнтӕ иттӕг хорз чи нкъары, ахӕм адӕймаг. Зӕзонгӕ кӕнын звукорежиссер, Цӕгат Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕг ӕмӕ Хуссар Ирыстоны культурӕйы сгуыхт архайӕг Газайты Зояимӕ. Зоя, дӕ изӕр хорз! Дӕ изӕры хорзӕх! Зоя, дӕ хъысмӕт баст у Нузалимӕ, Бирӕгъзӕнгимӕ, Дзӕуджыхъӕуимӕ, Хуссар Ирыстонимӕ ӕмӕ ма раст Испаниимӕ дӕр. Ердын... Сӕйрагдӕр ферохи. Дӕхӕдӕг Ӕрдон. Ӕрыдонимӕ. Ермын ӕппӕт ацы цӕрӕн бынӕтты ӕмӕ пунктты тыххӕй радзур, ахсджиагдӕр дын дзы кӕцы у? Стӕй куыд сты, афтӕ дӕ царды куыд рауад ӕмӕ уал бынатимӕ баст у дӕ цард? Ермын дзы алкӕцы дӕр тынг зынаргъ. Фӕлӕ мӕ сабибонтӕ кӕм арвыстон, уый уыдис Бирӕгъзӕнг. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ бон у зӕгъын Бирӕгъзӕнгӕй афтӕ. Тынг зынаргъ мын у Бирӕгъзӕнг. Йӕ уӕлдӕф дӕр, йӕ алы сыф дӕр, йӕ алы къахдзӕф фӕд дӕр мын тынг зынаргъ сты. Уымӕн ӕмӕ Уым ацыдысты ме взонг бонтӕ, мӕ уыдысты, кӕд мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, хъӕздыг нӕ уыдыстӕм, фӕлӕ уыдыстӕм зӕрдӕйӕ хъӕздыг. Алчидӕр, мӕ алыфарс чи уыди, уыдон иууылдӕр афтӕ уыдысты. Мӕ мадырвадӕлтӕ стыр дзӕрӕхохтӕ. Мӕ уӕд Нузал, дӕхӕдӕг куыд зӕгъыс, афтӕ Ӕрыдон, уыдон та? Ӕрыдон у мӕ фыдӕлтӕ кӕцӕй рацыдысты, мӕ фыдӕлтӕ кӕм цардысты, Уыцы зӕхх у ӕрдон. Мӕ мын уымӕ гӕсгӕ зынаргъ у, адджын мын у ӕрдон дӕр. Ерма Газайтӕй чи у, уыдон цӕрынц ӕрдоны, мӕ фыдӕлтӕ. Нузал та уымӕн ӕмӕ мӕ мад ӕмӕ мӕ фыд цардысты Мызуры. Ӕз а дунемӕ куы рантыстӕн, уыцы рӕстӕг мӕ уыдис уый Нузалы. Алы ран дӕр мын ис бынат уӕвынӕн. Мӕнӕ сӕ цалдӕр бынаты кой ракодтон, ӕмӕ дзы Испани дӕр уыди. Уымӕ дӕр куы раздӕхиккам, уый мӕ фӕнды. Дӕ цӕсгомыл мидбылхудт дӕр фӕзынди, ӕвӕццӕгӕн дын. Уый ахсджиаг у, нӕ зонын, фарн фынӕй, фӕлӕ мӕ кӕстӕр уым ис ныр иу къорд азы дӕргъы уыцы ран цӕры. Мӕ уый тыххӕй ӕрмӕстдӕр. Зӕрдӕ йӕм нӕ фехсайы? Искуы ма нӕ. Мӕнӕ фарон мӕ зӕрды уыдис ацӕуын. Фӕлӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй нӕ рауади хабар коронавирусы тыххӕй. Фӕлӕ уымӕй размӕ-иу куы уыдтӕн, уӕддӕр дзы-иу мӕ бон бирӕ уӕвӕн нӕ уыди. 10 бонӕй фылдӕр мӕ бон никӕцы ран у уӕвын. Уынгӕг мыл кӕны алцыдӕр. Афтӕ сахуыр дӕн Ирыстоны. Ам мӕ уидаг ам ис ӕмӕ цыма нӕ фӕфаг кӕны, цыма мӕм уыйбӕрц дон дӕр мын уӕлдӕф нӕ фӕфаг кӕны, искуы куы вӕййын, уӕд. Уый цыма цӕмӕ у, Зоя, бирӕтӕ афтӕ фӕзӕгъынц, цы нӕ Ирыстон сӕ бон нӕу. Нӕ уый та бирӕтӕ дӕр афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ ам Ирыстоны, Уӕрӕсейы цард ӕвзӕр у мӕ зын ӕмӕ уӕззау у. Фӕлӕ уӕддӕр адӕймаджы йӕ къӕхтӕ ардӕм хӕссынц. Цы у цымӕ уыцы хабар, уыцы хъуыддаг? Хӕрдынӕй иу ныхасӕй мӕ бон зӕгъын нӕу. Бирӕ цыдӕртӕ. Бирӕ цыдӕртӕ. Ӕвӕццӕгӕн, нӕ ирондзинад чи у, нӕ, уый хицӕн кӕны бирӕ адӕмты хаттӕй. Ома нӕ туджы хой, нӕ туджы. Афтӕ зӕхх нӕ йӕхимӕ лвасы, ома нӕхи зӕхх нӕ йӕхимӕ лвасы. Кӕстӕр ӕййафы хъуагдзинад, ома фӕнды йӕ, цӕмӕй йӕ цуры уон, уый. Фӕлӕ хой дӕр мӕ бон нӕу. Нӕу мӕ бон ам сты иууылдӕр мӕ хионтӕ, мӕ зӕхх ам и. Ам сахуыр дӕн, ома ам, ам райгуырдтӕн мӕ мӕ ам фӕнды. Амӕлын дӕр мӕ ам фӕнды. Зоя, дӕ фыд уыди бӕрнон кусӕг, дӕ мад та хуымӕтӕг кусӕг. Фӕлӕ дӕ уӕддӕр ӕнӕмӕнгӕй царды цавӕрдӕр бындуртыл сахуыр кодтаиккой ӕмӕ сын Цымӕ ныртӕккӕ арӕхдӕр сӕ цавӕр ныхӕстӕ ӕрхъуыды кӕныс дӕ зӕрдыл? Нӕ бинонтӕ уыдысты уӕздан бинонты хсӕн схъомыл дӕн. Мӕ фыд дӕр, мӕ мад дӕр. Ӕмӕ нӕм схуыст ныхас кӕрӕдзимӕ ӕз никуы фехъуыстон. Нӕдӕр мӕ мадӕй, нӕдӕр мӕ фыдӕй, ома сӕ кӕрӕдзимӕ. Стӕй уӕздан цард кодтой. Мӕнӕ-мӕнӕ раззагдӕртӕй нӕ уыдысты цардӕй, ома сӕ фӕрӕзтӕм гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ хъуаг дӕр ницӕмӕй ӕййӕфтой. Махмӕ бӕрзонд ӕвӕрд уыдис уыцы хъуыддаг ӕмӕ сайӕн, стӕй гадзрахатӕй макуы рацу, зӕгъгӕ, сайгӕ макуы кӕн. Ёй, мӕ мад дӕр нӕ зыдта сайӕн ныхас дӕр, мӕнӕ хынджылӕггӕй дӕр йӕ бон нӕ уыди зӕгъын. Мӕ фыды уыйбӕрц нӕ хъуыды кӕнын афтӕ. Нӕ, фӕлӕ мӕ мад, фылдӕр мӕ мад. Ер мӕ мадырвадӕлтӕм, Дзӕрӕхохтӕм дӕр цӕмӕ уыдоны кой ракодтон ӕппӕт фыццаг, уымӕн ӕмӕ уым ацыдысты мӕ взонджы бонтӕ. Уыдон нӕ схъомыл кодтой Дзӕрӕхохтӕ. Мӕ бон у афтӕ зӕгъын. Ӕмӕ уыдон дӕр уӕздан бинонтӕ уыдысты, тынг уӕздан. Стӕй мӕ мадӕн йӕ фыд ӕнӕхъӕн комы аргъ лӕг, зӕгъгӕ, кӕмӕй фӕзӕгъынц, ахӕм уыдис, дзырддзӕугӕ лӕг уыдис. Дзӕрӕхохты Соси зындгонд, бирӕ кӕмттӕн зындгонд лӕг уыдис. Йӕ алы хъуыддаджы цины дӕр, нӕуый зианы хабӕртты дӕр иуӕй бацагуырдтой, ома йӕ зондмӕ гӕсгӕ, йе гъдаумӕ гӕсгӕ амонгӕ куыд бакодта. Ӕмӕ гьер ӕз ахӕм бинонты хсӕн схъомыл дӕн ӕмӕ куыд хъуамӕ зӕгъон ӕндӕр исты. Дӕ стъолыл дын уынын къамтӕ, ӕмӕ сӕ хуымӕтӕджы не рбахастаис, фыццагӕн дын ахсджиаг сты. Ахсджиагдӕр ма куыннӕ ма сты, тынг ахсджиаг. Мӕнӕ дыууӕ къамы ӕрбахастон, мӕнӕ адон, ӕз дыууӕ къамы. Ӕмӕ чысыл ма куы уыдтӕн, Иралы хӕдзары дӕр альбомтӕ ис. Мӕ уыцы альбомтӕ, альбомы йас дыууӕ къамы уыдысты. Ӕмӕ мӕм чысыл уӕвгӕйӕ мӕм афтӕ кастысты, цыма открыткӕтӕ сты, цӕмӕдӕр мӕм афтӕ кастысты. Чи сты, цы сты, фӕлӕ гъер мӕнӕ нӕлгоймаджы къам чи у, нӕ, уый мӕм Уый мӕм уӕлдай рӕсугъддӕр касти сылгоймаг дӕр. Фӕрсӕй-фӕрстӕм ӕвӕрд уыдысты альбомы, афтӕ ныхӕсты уыдысты. Ӕмӕ чи уыдысты, цы уыдысты, стӕй мӕхи мбарын уже куы райрӕзтӕн, фылдӕр мыл куы цыди азтӕ, уӕд мын мӕ мад радзырдта, зӕгъгӕ, мӕнӕ лӕг чи у, уый у йӕ фыдыхойы лӕппу. Йӕ фыдыхойы лӕппу ӕмӕ летчик уыди мӕ хӕсты рӕстӕг, хӕсты заман. Ӕбӕрӕгӕй фесӕфти. Фесӕфти, о. Фӕлӕ сылгоймаг та у, сылгоймаг та у йе мбал, йӕ цардӕмбал. Мӕ йӕ афтӕ дӕр куыд схонон, цардӕмбал, зӕгъгӕ, кӕд ӕмӕ иу бон дӕр нӕ фӕцардысты, иу бон дӕр сыл изӕр не срайсом ис. Уымӕн ӕмӕ отпуск ссыдис йӕ фӕллад уадзынмӕ ардӕм, Бирӕгъзӕнгмӕ. Бирӕгъзӕнджы Баскатӕй Гагийы хуыдта йӕ мад, фӕлӕ хуындис Алыксандр. Баскаты Гисойы фырт. Ӕмӕ йӕ фӕллад уадзынмӕ ссыдис ардӕм ӕмӕ, дам, ын хъуыддаг бакӕнӕм, зӕгъгӕ йын зилгӕйаг чызг Бӕтӕгатӕй Вера, зӕгъгӕ, уый йын ӕрхастой. Мӕ зӕгъӕм... Мӕ кӕрӕдзи зыдтой? Уымӕй размӕ? Нӕ зонын, уый бӕлвырд дын мӕ бон зӕгъын нӕу, фӕлӕ йӕ зӕгъӕм абон хуыцаубонмӕ йын хуыцаубоны чындзӕхсӕв скодтой. Къуырисӕры райсомӕй йӕм военкоматӕй, Алагирӕй военкоматӕй ӕрбацыдысты хӕст райдыдта, зӕгъгӕ. Ӕмӕ Иосиф ацыдис афтӕмӕй хӕстмӕ ацыдис. Чындз чи у, уый хӕдзары баззади, фӕлӕ иу фиппаинагмӕ. Райсомӕй къуырисӕр куы срайсом и, уӕд, уӕд ӕм Алыксандр чи у, уый йӕ уатмӕ бахаста лӕвар. Уыдӕттӕ цӕмӕй зонын. Гьер мыл цас цыди, ардӕм куы ссыдтӕн, горӕтмӕ куы ссыдтӕн, Алагир цардыстӕм ӕмӕ горӕтмӕ куы ссыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ, уӕд ӕй агурын райдыдтон Иосы Верӕйы, Иосы Веры чындзы. Уымӕн ӕмӕ йӕ мӕ мадӕй зыдтон, мӕ мад мын ӕй радзырдта, зӕгъгӕ, дам, Уый фӕстӕ мыггаг ракодтой. Ерысӕй тыххӕй бадтаид хъуамӕ Баскаты хӕдзары. Лӕппу ацыдис. Ӕмӕ Ӕмӕ хӕсты ракодтой, зӕгъгӕ, хӕсты заманӕй фӕстӕмӕ ракодтой Верӕйы? Верӕйы ракодтой, уыды. Ӕмӕ Алыксандр уӕдмӕ мӕлгӕ кодта висуди? Ракодтой йӕ сӕхимӕ йӕ ром куыд бадтаид, фӕлӕ, фӕлӕ ацы Верӕ чи у, уый куы бацагуырдтон, ӕз ӕй ссардтон ам горӕты, мӕ йӕм бацыдтӕн. Ӕмӕ цӕргӕ та кодта разы Ленины уынджы. Мӕнӕ Ленинӕн йӕ тӕккӕ райдайӕны. Ӕмӕ йӕм бацыдтӕн мӕ йын афтӕ зӕгъын, ӕз зӕгъын иу ӕмӕ дӕн. Ӕмӕ фыццаг йӕ нӕ бамбӕрста, фӕлӕ уый фӕстӕ фӕджих и ӕмӕ йӕ цӕстытӕ дон разылдта. Ӕмӕ, дам, кӕцӕй, дам, мӕ базыдтай? Ӕмӕ зӕгъын, афтӕ-афтӕ, мӕ мад Женя. Ӕмӕ мыл бацин кодта ӕмӕ мын уӕд хабӕрттӕ кӕнын райдыдта. Ӕмӕ, дам, о, афтӕ-афтӕ, хуыцаубоны, дам, чындзӕхсӕв скодтам, къуырисӕры та, дам, ӕм военкоматӕй ӕрбацыдысты ӕмӕ ацыдис. Фӕлӕ, дам, Ёсы райсом, къуырисӕр райсом, дам, мӕ уатмӕ ӕрбахоста ӕмӕ, дам, бакъахдзӕф кодта ӕмӕ, дам, йӕ къухы ахӕм цыдӕр тыхтон мӕ лӕвар, дам, мын ӕрбахаста, ӕмӕ, дам, дын, зӕгъгӕ, лӕвар. Ӕмӕ, дам, райхӕлдтон ӕмӕ дзы халат, рӕсугъд халат, стӕй дзабыртӕ. Хӕст бацайдагъ и, афтӕмӕй, дам, ӕз чи дӕн, уый ам Дзӕуджыхъӕуы, дам, ӕмбырд кодтой ахӕм цыдӕр отряд уыди противовоздушной обороны, зӕгъгӕ, мӕ, дам, уырдӕм бацыдтӕн, мыййаг, дам, воздухимӕ противовоздушный, дам, ӕмӕ, дам, мыййаг, кӕд искуы куы сӕмбӕлин, уый хӕдтӕхӕг нӕ уыдис. Ӕмӕ, дам, кӕд искуы хӕсты фӕндӕгтӕ, дам, нӕ кӕд искуы баиу кӕндзысты ӕмӕ, дам, йыл фембӕлдзынӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ йом фӕцис хӕстӕн йӕ кӕрӕй-кӕронмӕ. Ӕдмӕ сӕ аластой, фыццаг, дам, нӕ Бакуйы рдӕм аластой, акодтой уым ахуыр кӕнынмӕ. Нӕ, стӕй уӕд Уӕрӕсейы ӕндӕр рӕтты дӕр уыдис, кӕмыты уыди, уый дын бӕлвырд нӕ зӕгъдзынӕн, уымӕй мӕ йӕ нӕ хъуыды кӕнын. Ӕмӕ афтӕмӕй уый фӕстӕ, дам, хӕст фӕци, уалынмӕ, дам, гӕххӕтт ссыдис, зӕгъгӕ, бӕрӕгӕй фесӕфтис. Мӕхи уыдон куыд дзырдта, афтӕмӕй мын афтӕ зӕгъы, бахатыр, дам, ма кӕн, дам, мӕнӕ уатмӕ бауайон иннӕ уатмӕ. Уатмӕ бацыдис ӕмӕ вешалкӕйыл рахаста уыцы халат. Ауыгъдӕй йӕ рӕсугъд чи уыдис, уымӕн уый бӕрӕг уыди, фӕлӕ йӕ хуыз аивта. Фӕлӕ акӕс-ма, уал азы уыйбӕрц йӕ фӕдардта уый номыл уыцы халат. Нӕ йыл йӕ зӕрдӕ йыл нӕ сивта, куыд куыд зӕгъон, Афтӕмӕй йӕ фӕдардта. Мод афтӕ рауади ӕмӕ Алыксандримӕ дӕр нал сӕмбӕлди, нӕ? Нӕ сӕмбӕлди. Нӕ сӕмбӕлди, нӕ сӕмбӕлди, фӕлӕ ацы къам та, йӕ къам чи у, йӕ къам мӕнӕ, уый та махмӕ цӕй тыххӕй ис, мӕнӕ хӕстон дзаумӕтты. Мӕ мады хоимӕ бастдзинад сын уыдис, мӕ йын писмо сӕрвыста, ӕмӕ уыцы писмойы ацы къам йӕ номыл. Мӕ нӕхимӕ афтӕмӕй баззадис. Дӕ фӕндаг афтӕ рауади, ӕмӕ фӕдӕ музыкалон училище, дӕ царды фӕндаг. Ӕмӕ уый фӕстӕ кусын райдыдтай паддзахадон телерадиокомпанийы. Фыстай дзы бирӕ зындгонд адӕмы. Кинематографи Ирыстоны йӕ тӕккӕ диссагыл куы уыди, уыдон цыма дӕ царды цымыдисагдӕр азтӕ сты. Цӕмӕдӕр мӕм афтӕ кӕсы. Киноныв фыццаджыдӕр Ирыстоны ӕвдайӕм азты райдыдтой исын кинонывтӕ. Фӕлӕ мӕ фыццаг къахдзӕфтӕ телевиденийы уыдысты. Уырдӕм бацыдтӕн ӕппӕт фыццаг кусынмӕ. Мӕ йын цасдӕр куы фӕкуыстон, уӕдмӕ радиомӕ раивтой ӕмӕ дзы тынг хорз адӕм ӕрбаййӕфтон ӕз радиойы, телевиденийы дӕр, стӕй радиойы дӕр. Амӕй ай дӕсныдӕр журналист уыдысты радиойы хӕдзары. Йӕ ныр-иу афтӕ, махмӕ-иу афтӕ дзырдтой, зӕгъгӕ, дам, телевиденийӕн, дам, кадртӕ радио цӕттӕ кӕны. Ӕмӕ ӕцӕгдӕр афтӕ уыди, иууылдӕр-иу уырдыгӕй, уырдыгӕй-иу уыдысты телевидение. Ӕмӕ телевидение уыди ӕрыгон, уымӕн ӕмӕ ӕмӕ радио та хистӕр уыдис, ӕмӕ дзы-иу бирӕ Амӕй дӕсныдӕр куыд загътон, афтӕ журналисттӕ куыста. Уый дын зӕгъай Ахуырбег. Мӕхӕмӕтты, Хъодзаты Хсар, Цӕгӕраты Гиго, Андиаты Мӕхӕмӕт, Беккуызарты Джамбот, Мыкагъаты Геор. Тынг бирӕ, бирӕ амӕй ай дӕсныдӕр Кургосова Мария. Ӕмӕ ерыс кӕд исты базыдтон куысты, уӕд ӕрмӕстдӕр уыдоны руаджы. Махуыры азтӕ уый иуырдыгӕй сты, уыдон бынтон ӕндӕр. Фӕлӕ куысты мидӕг, стӕй цӕмӕй абон мӕм афтӕ сурӕт сымах, мӕнӕ звукорежиссер Гӕзайты Зоя зӕгъы, хёй цӕмӕй суыдаин, уымӕн бирӕ ӕххуыс фестыр, кӕй ранымадтон, уӕлдӕр уыцы адӕм. Уӕлдай ӕхсызгонӕй ӕрымысын ӕз нӕ абоны ӕрмӕг цӕмӕй райдыдтай дӕ дзурын, зӕгъгӕ, зӕлтӕ ӕмӕ мырты дӕсны, зӕгъгӕ, хорз сӕ чи хъусы ӕмӕ мӕ чи сахуыр кодта уыдонмӕ лӕмбынӕг ӕмӕ раст хъусыныл, уыдон та уыдысты дыууӕ адӕймаджы. Иу Такъӕты Валодя, уый радиойы куыд хъусын хъӕуы, радиойы зӕлтӕм цы хъус дарын хъӕуы, стӕй сӕ раст куыд фыссын хъӕуы, уыдӕттыл. Ӕмӕ Есиаты Сулейман, уый та кино, ирӕстӕг кинойы-иу куы куыстон, уӕд уым цы зӕлтӕ ӕмӕ сӕ куыд фыссын хъӕуы, уыдон хицӕн сты радиойӕн дӕр, телевиденийӕн дӕр, стӕй кинойӕн хицӕн сты, бынтон ӕндӕрхуызон сӕ фыссын хъӕуы. Звукорежиссерӕй кусын куы райдыдтон, уӕд ну, ӕрыгон уӕвгӕ нӕ ӕмӕ Федыр чи у, Суанты Федыр, уый ӕппӕт фыццаг йӕ куы фыстон, уӕд мыл не ууӕндыди. Ерӕй сын бар, ерӕй мӕ куыд, куыд мӕ ныффысдзӕн, зӕгъгӕ, йӕ разы ахӕм зындгонд зарӕггӕнӕг ӕмӕ мын ерӕй цы мбары, зӕгъгӕ. Цал азы дыл цыди уӕд? Цы мыл цыди, бынтон ӕрыгон уыдтӕн уӕд. Бынтон уӕд кусын райдыдтон, иу дыууӕ азы фӕкуыстон афтӕ, афтӕ мӕ ӕрбацыдис фыссынмӕ. Ӕмӕ-иу раэдис, схӕмпӕл-иу и. Хӕмпӕл и куыд? Нӕ мыл ӕууӕндыди мӕ былысчъилтӕ кодта иу ныхасӕй. Стӕй уӕд схӕлар стӕм, кӕй бамбӕрста, ницы дзы, мӕхицӕн дзы ницы домын, фӕлӕ. О, Хъуылаты Елхъан чи у? Зарӕггӕнӕг Хъуылаты Елхъан. Уыимӕ тынг ӕнцон уыдис кусын. Ӕнцон та цы хонын ӕз ӕнцон? Ер, зӕгъӕм, микрофоны цур зарӕггӕнӕг ӕмӕ йын фиппаинӕгтӕ загътай, ӕмӕ уыцы фиппаинӕгтӕ бамбӕрста ӕмӕ сӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕз сӕ куыд домын, уымӕ гӕсгӕ сӕ сарӕзта. Уый хонын ӕз ӕнцон кусӕн, зӕгъгӕ. Уӕдӕ Котолиты Мария уый дӕр афтӕ. Йе рзарӕггӕнджытӕй мӕ бон зӕгъӕн никӕмӕй у зын кусӕн мын уыди, зӕгъгӕ. Бӕцӕзаты Юри, уый дӕр тынг дӕсны зарӕггӕнӕг, стӕй куыд ӕмбӕлы, йӕхи афтӕ микрофоны цур йӕхи афтӕ дардта. Хъуылаты Елхъаны-иу куы ныффыстон, мӕ фыст куы фестӕм, уӕд-иу мӕм ӕрбацыдис мӕ кусӕнуатмӕ мӕ нын афтӕ бакодта: Зоя, дӕ хъустӕ фӕрнӕй дар, ӕнцон кусӕн уыдис ӕмӕ уый иннӕ ахӕм Суанты Ким, уый дӕр афтӕ. Ӕрдзы мӕ бон алкӕй, алчидӕр, уӕдӕ-иу спектакль куы фыстон, та бынтон ӕндӕр, бынтон ӕндӕр хуызон, бынтон. Стӕй алы уынӕр дӕр, ӕртӕккӕ куы фехъусын, уӕд мӕ цӕстыл ауайы уыцы рӕстӕг, уыцы куыст. Уым цыма зӕлынад дӕр бынтон ӕндӕр у. Нымӕцоны? Наа, мӕнӕ раздӕр кӕй фыстат. Раздӕр кӕй фыстам, уый. Уырыссагау, зӕгъгӕ, аналоговая запись. Аналог. Пленкӕмӕ чи фыст ӕрцыдис, уыдон аналог. Мӕ уыдонӕн мӕхимӕ дӕр афтӕ кӕсы, кӕс-ма, ер мын ӕхсызгон у, кӕй бафиппайдтай, уый. Ӕндӕрхуызон у, зӕгъгӕ. О, ӕндӕрхуызон у. Нымӕцонны зӕл ӕмӕ уыцы аналоговый чи у, уыдон кӕрӕдзимӕ дард лӕууынц. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы мӕ бӕзджындӕр мыртӕ, стӕй ӕцӕгдӕр хуыз хъуысынц. А нымӕцон та, уый та куыддӕр алы зӕл дӕр дзы, алы уысм дӕр дзы уыцы бӕлвырдӕй, фӕлӕ куыддӕр хусгомау мӕм кӕсы. Кӕм фыстой, мӕнӕ уыцы бынат, уый йӕхӕдӕг у, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр диссаджы царциаты бынат, уымӕн ӕмӕ йӕ къултӕ дӕр цы бӕзджын сты. Сӕрмагондӕй йӕ дуӕрттӕ дӕр цы уӕззау уыдысты, ӕвӕццӕгӕн ӕй афтӕ зӕгъӕм. Ӕмӕ йӕ мидӕмӕ бацу, уӕд-иу мӕнӕ дӕ улӕфт нӕ, фӕлӕ дӕ алыварс мӕнӕ цыма цыдӕр нахуыр алӕмӕтон бынатмӕ бахаудта. Афтӕ мӕм каст. Уымӕн мӕ уырыссагауӕй зӕгъдзӕн, иронауӕй куыд зӕгъон, нӕ зон, звенящая тишина, зӕгъгӕ, афтӕ мӕм каст. Уыцы студимӕ-иу куы бахызтӕн, цалынмӕ-иу ӕрбацыдысты актертӕ ной дӕр мӕхи цӕттӕ кодтон мӕ се рбацӕуынмӕ, микрофонтӕ ӕвӕрдтон. Уӕд дӕ загъдӕуы дӕ разы уыцы ахӕм иу цъист дӕр, иу хъист дӕр дзы никӕцӕй хъуысти, нӕ мӕ-иу хъустӕ ӕмыр кодтой. Зоя, дӕ домаг куысты мидӕг. Дзырдӕн зӕгъӕм, оркестр цӕгъды, зарӕг фыссут, ӕмӕ чидӕр раст нотӕ раст нӕ райста. Уӕд-иу куыд ӕрцыди хабар? Ногӕй-иу йӕ рафыстат ӕви куыд? Йӕ тӕккӕ райдайӕнӕй йӕ тӕккӕ кӕронмӕ иу зарӕггӕнӕг дӕр нӕ зардзӕн ӕнӕ исты къуылымпыйӕ заргӕ-зарын. Мӕ афтӕ гӕбазгӕйы ныффыстӕй уӕд иумӕ бакӕн. Ӕппӕты дӕргъвӕтиндӕр фыстӕй схонӕм, уый цымӕ цавӕр уацмыс уыди? Музыкалон хъуыды ма кӕныс? Уыдис-иу афтӕмӕй иу зарӕг дыууӕ боны дӕр фӕфыстам, ӕртӕ боны дӕр-иу фӕфыстам иунӕг зарӕг. Уымӕн ӕмӕ фыццаг оркестр ныффыс, ӕмӕ оркестрӕн дӕр алы хатт иухуызон нӕ уадис куыст. Иннӕ бон зарӕггӕнӕджы ӕмӕ иу рантыстис дыууӕ минуты йӕ дӕргъвӕтин нӕ зарӕгӕн ӕмӕ йыл рӕстӕг та ӕртӕ боны бахардз кӕн. Радиойӕн фонотекӕйы цыдӕриддӕр уыдон нымадӕй цымӕ цал сты, цал иуоджы, афтӕ сӕ схонӕм? Аллах, Аллах, уый тынг бирӕ у. Рӕстӕмбис нымадӕй. Уый тынг бирӕ. 60 000-ӕй фылдӕр. 60 000-ӕй фылдӕр. Ома сӕ нӕмттӕм гӕсгӕ. Сӕ нӕмттӕм гӕсгӕ. Ер сӕ дӕргъвӕтин та чи у, ер пленкӕ, пленкӕйыл куы нымайӕм, нӕ, уый та, ӕвӕццӕгӕн, зӕххы къори иу дыууӕ-ӕртӕ хатты ӕрзилӕн ис, кӕрӕдзийыл куы бабӕттай, уӕд. Диссӕгтӕ. Тынг бирӕ, тынг бирӕ уый, тынг бирӕ. Ма уыдонӕй науи дзы Мӕскуыйӕ дӕр иу рвыстой, Уӕрӕсейы горӕттӕй. Фӕлӕ ды кӕй фыстай, уыдон та цымӕ цал сты? Уыдон та сты 7000-ӕй фылдӕр. Фӕлӕ ӕз кӕй ӕрбаййӕфтон, уыдон дӕр афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ мӕ размӕ дзы ницы уыди. Искуы ма нӕ, куыннӕ ма дзы уыди, нӕ куыстой мӕ размӕ чи уыди, уыдон. Фӕлӕ уыдон бирӕ нӕ уыдысты. Ӕз фыссын райдыдтон ӕхсайӕм азты кӕрон, 67 аз. Афтӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ райдыдтон фыссын. Ӕмӕ уым дӕр тынг хорз адӕм куыстой, уыцы фонотекӕ кӕй кой скодтай, фонотекӕйы куыстой Хъуылаты Динӕ, зӕгъгӕ. Фӕлӕ фонотекӕ уый сарӕзта ӕппӕты фыццаг. Уый фыссын куы райдыдтой мӕ размӕ фӕндзайӕм азты. Мӕ уӕд пленкӕ лӕвӕрдтой Мӕскуыйӕ лӕвар. Уӕд нӕма, уӕд нӕма. Стӕй уӕд уый фӕстӕ ӕрвитын райдыдтой. Стӕй уӕд уӕвгӕ цӕуыл фыстой, уый уӕд пленкӕ ӕрвыстой, кӕддӕриддӕр Мӕскуыйы ӕрвыстой. Фӕлӕ та передачӕтӕ та чи сты пленкӕйыл, уыдон дӕр райдыдтой ӕрвитын уый фӕстӕ. Мӕскуыйы цы передачӕтӕ уыдис, уыдон-иу пленкӕйыл фыстӕй ардӕм дӕр сӕрвыстой ӕмӕ-иу сӕ ам дӕр эфиры уыдысты. Уӕд ма уыди УКВ, зӕгъгӕ, ахӕм программӕ ӕмӕ-иу сӕ арӕх-иу сӕ гъом ӕвӕрдтой. Фӕфылдӕр сты пленкӕйы, ӕндӕрӕй фыстытӕ уӕд иунӕгӕй сыл не ххӕссыди ӕмӕ йӕм радтой ӕххуысгӕнӕг Малицкая Зинаида Александровна, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый дӕр афтӕ лӕмбынӕг, алцыдӕр лӕмбынӕг мӕ куысты афтӕ сӕвӕрдтой куыст. Ӕмӕ суанг ма-иу сӕм Стъараполӕй дӕр, Краснодарӕй дӕр, кӕддӕр Ростовӕй дӕр сӕм ссыдис адӕймаг алӕмӕ сымахмӕ куыст куыд ӕвӕрд у, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мах дӕр афтӕ сымах бафӕзмӕм, зӕгъгӕ. Уыдон пенсимӕ ацыдысты ӕмӕ фототекӕмӕ кусынмӕ ӕрбацыдысты дыууӕ ӕрыгон чызджы, Быгъдаты Зоя ӕмӕ Джелыты Рая. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ абон цы муртӕ цыма дзы баззади, уыдонӕн ахъаз цӕмӕй баззайой уыдоны фӕрцы, уыдон сӕ фӕхъахъхъӕдтой. Ӕмӕ цӕмӕй ма дзы исты аирвӕза, Еу бацархайдта ӕмӕ дзы чи аирвӕзти, ну, бирӕ дзы аирвӕзти, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон та нымӕцон уавӕрмӕ раивтам. Ма дзы ис, ивинаг ма дзы ис, фӕлӕ дзы дзӕвгар раивтам нымӕцон уавӕрмӕ. Ер ӕппӕт уыд уыцы диссӕгтӕ, афтӕ зӕгъӕнимӕ нӕ культурӕйы хӕзнатӕ сты. Уыды. Цас афтӕ нымадӕй цал проценты дзы ӕрцыди хъахъхъӕд? Ӕвдайӕ фылдӕр. Иннӕтӕ фесӕфтысты ӕмӕ сын раздахӕн нал и? Ернӕм ахӕм механизм дӕ техникӕ нӕм куы уаид, кӕй ис сног кӕнӕн, уӕд дзы ис бафӕлварӕн. Ома нырма зӕронд пленкӕтӕ ныр дӕр ма сты, фӕлӕ ивд нӕма ӕрцыдысты. Ивд нӕма. Ӕмӕ йыл куыст дарддӕр цӕуы, цӕмӕй сӕ нымӕцонмӕ раиват, ууыл? Мӕнӕ хер, хи ныртӕккӕ мӕ бон зӕгъын нӕу. цӕуы, зӕгъгӕ, нӕ уавӕрты, техникон уавӕрты тыххӕй. Абон микрофоны цурмӕ йӕ бон бацӕуын у алкӕмӕн дӕр. Ӕвӕццӕгӕн. Алкӕмӕн дӕр. Куыд зыны уый дӕумӕ гӕсгӕ, нӕ уый телеуынынады дӕр, радиойы хӕрзхъӕддзинадыл, стӕй ӕмткӕй ӕвзаджы уавӕрыл? Тынг зын, тынг зын хъусӕн мӕм вӕййы мӕнӕн. Телеуынынадмӕ дӕр кӕсын, уӕлдайдӕр ирон ӕвзагыл цы ӕрмӕджытӕ вӕййы, уыдонмӕ фылдӕр хатт зын вӕййы хъусын. Уымӕн ӕмӕ раст сдзурыныл ӕртӕккӕ ничиуал архайы. Уый цӕмӕн афтӕ у, нӕ зонын. Фыццаг-иу цӕмӕй амонӕгмӕ дӕр, диктормӕ дӕр уыдис нӕм-иу махмӕ конкурстӕ радиойы диктор, диктор райсынмӕ. Ӕмӕ-иу цал ӕмӕ цал адӕймаджы ӕрбацыди фӕсивӕдӕй. Ӕмӕ сӕм лӕмбынӕг хъуыстам. Худсовет нӕм уыдис ӕмӕ сӕм-иу лӕмбынӕг хъуыстам алкӕмӕ дӕр, цӕмӕй йӕ ныхасы хъӕд дӕр микрофонмӕ дзӕбӕх хъуыса. Стӕй йӕ дзур, йӕ дзырды хабар дӕр, алы дамгъӕ дӕр дзы раст куыд хъуса йӕ ныхасы. Уыдӕттӕм лӕмбынӕг хъуыстам. Гъер иронау раст ӕмӕ рӕсугъд дзурыныл ууыл ныхас нал и. Уымӕн ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг хъуамӕ уыдаид, ӕнӕ уӕлдай ныхасӕй хъуамӕ. Фӕлӕ ныртӕккӕ та ныртӕккӕ та уыдӕттӕм ничиуал кӕсы. Мӕ цӕмӕн у, уый та мӕ бон зӕгъын нӕу. Хуымӕтӕг цӕстӕй кӕсӕм алцӕмӕ дӕр. Хуымӕтӕг. Цыма афтӕ зынаргъ нӕм нал кӕсы ирон ӕвзаг. Цымӕ цӕмӕн? Йе ӕвзаг хорз чи зоны, ӕвзаг хорз чи зоны, уый куы хъуса амонӕгмӕ радиойы кӕнӕ та телевиденийы дӕр, телеуынынады дӕр куы кӕса йӕм, мӕ иронау дзуры ӕмӕ ӕрдӕг уырыссаг ныхӕстӕ кӕны, йе та иронау дзуры ӕмӕ сӕ уырыссаг здӕхт дзуры. Йод ӕм йод йӕ нӕ бауромдзынӕ экраны цур. Мӕнӕ ӕз мӕхицӕй зӕгъын. Сыстдзынӕн ма ацӕудзынӕн, уымӕн ӕмӕ мӕ зӕрдӕ мын ӕнкъуысын кӕны уӕд уыцы ныхас. Мӕ афтӕ цӕмӕн у? Иугӕр мах ирон ӕвзаг, ирон ӕвзаг зӕгъгӕ кӕнӕм, дзурӕм, иронау дзурӕм, иронау дзурут, уӕд уыдӕттӕм та цӕуыннӕ кӕсӕм? Ӕмӕ сӕ кӕд чи ахуыр кӕна, уыдон дӕр скуынӕг сты мӕ уый тыххӕй. Куыд скуынӕг? Кӕд сӕ агурӕг нӕй? Кӕд сӕ агурӕг нӕй? Чи зоны ӕвзаг уый? Ау, Ирыстонӕй ахӕм уӕртӕ ма цавӕрфӕнды хъӕумӕ дӕр ацӕут, уым куыд сыгъдӕг дзурынц иронау. Сывӕллӕттӕ дӕр, фӕсивӕд дӕр. Ам та, ам мах Ирыстонӕй не стӕм. Зоя, хӕрзраджы дын радтой Хуссар Ирыстоны культурӕйы сгуыхт архайӕджы ном. Уыдонимӕ та мын уыцы хуызы ис бастдзинад Хуссар Ирыстонимӕ. Ӕмӕ кӕддӕриддӕр зонӕм ӕй не ппӕт дӕр Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ-иу спектакльтӕ раластой, гастрольты-иу уыдысты ам, ӕрдӕр вӕййынц. Ӕмӕ-иу сӕ бацагуырдтон ӕмӕ-иу сын загътон, уӕд ӕмӕ ныффыссут уӕ спектакльтӕ, уадз ӕмӕ, уадз ӕмӕ баззайой эфиры дӕр-иу хъуамӕ уой, зӕгъгӕ. Мӕ афтӕмӕй нӕ хӕлардзинад уой бындурыл сси. Ӕмӕ уымӕй фӕстӕмӕ ма сӕ режиссертӕ чи сты, Уыдон-иу мӕм ракуырдтой, йӕ спектакль куы вӕрдтой уым сценӕйы Хуссар Ирыстоны, уӕд-иу сын цӕмӕй музыкалон ӕгъдауӕй баххуыс кодтаин, цӕмӕй сын-иу сфӕлгонц кодтаин-иу сӕ спектакль музыкӕйы, уый тыххӕй-иу мӕ бацагуырдтой. Ӕмӕ сын ме ххуысы хай мӕ бон цас уыди, уыйбӕрц не вгъау кодтон. Афтӕмӕй бирӕ спектакльтӕ дзы ис цӕры мӕ ӕрмдзӕфимӕ. Кӕддӕр ма дӕ интервьюты дӕр афтӕ загътай, ома, дам, ныры артисттӕ, фӕндидтӕ, цӕмӕй ӕрыгон артисттӕ ахуыр кӕной раздӕр артисттыл. Ома, дӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ сын уыдонӕн цыдӕр нӕ уайы, цӕмӕдӕр нӕ арӕхсынц? Сӕ дӕсныйад, фыццаджыдӕр сӕ дӕсныйад ныллӕгдӕр у. Афтӕ мӕм кӕсы. Ма мӕм фӕхӕрамонд, фӕлӕ сӕ дӕсныйадыл нӕ кусынц. Нӕ кусынц. Ӕрмӕстдӕр уый. Театралон техникуммӕ кӕнӕ институтмӕ бацӕуын афтид уымӕй актер не суыдзынӕ. Куы нӕ дӕ фӕнда ӕмӕ дӕ, дӕ арӕхстдзинадыл, дӕ куыстыл кусгӕ ма куы нӕ кӕнай, уӕд дзы афтид институт ницы дӕтты. Дӕхӕдӕг хъуамӕ, дӕхӕдӕг хъуамӕ дӕхиуыл кусай. Стӕй иронау, иронау, йӕ ныр уыдтӕн театрты спектакльтӕм фӕкӕсын ӕмӕ бирӕ фиппаинӕгтӕ мын ӕвзаджы тыххӕй афтӕмӕй рацӕуын фиппаинӕгтимӕ. Ирон сценӕйы хъуамӕ сыгъдӕг ирон ныхас хъуыса. Махмӕ та уый ӕртӕккӕ кадавар у. Хъыгагӕн. Ныхасы здӕхтытӕ уадз ӕмӕ уой, уадз ӕмӕ уой, фӕлӕ уырыссагау здӕхт уый нӕ фидауы. Ӕрмӕст культурӕйы хабарӕй куы исӕм, уӕд нӕ афтӕ уайы, ӕмӕ нӕ сӕйрагдӕр риссаг фарста, мӕлыккӕнинаг фарста у, нӕ куыстмӕ, нӕ хъуыддагмӕ уӕлӕнгай цӕстӕй кӕй кӕсӕм, уый. Райдыдтам. Райдыдтам. Фыццаг афтӕ нӕ уыди. Фыццаг афтӕ нӕ уыди, Германы цы рӕстӕджы кой кӕнын уыд Эрммӕ, афтӕ нӕ уыди. Акӕсут-ма, уӕртӕ ирон театры цы дӕсны, цы дӕсны актертӕ куыстой. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы уыцы ныхас адӕмы хсӕн нӕ уыди, раст цӕуыннӕ дзурыс, зӕгъгӕ. Нӕ уыди, уымӕн ӕмӕ ирон сценӕйӕ ирон ныхас хъуысти. Ӕрӕджы кастӕн уӕрӕсейаг дӕснытӕй интервьюмӕ, ӕмӕ дзы уым афтӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы кинематографи ныртӕккӕ йе ргом аздӕхта Голливудмӕ, Америкӕмӕ. Ӕмӕ дзы бирӕ цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕ ӕмӕ лыстӕг хабӕрттӕ уырдыгӕй исынц, уыдон куыд кӕнынц, афтӕ. Ермах афтӕ куы ркӕсӕм мӕнӕ ирон культурӕмӕ, уӕд махӕн та цымӕдӕр нӕ зарджыты дӕр, нӕ музыкӕйы дӕр, кӕфтыты дӕр исын райдыдтам Кавказы элементтӕ, Кавказы адӕмыхӕттыты элементтӕ кӕм и, ахӕмтӕ февзӕрди ирон музыкалон культурӕйы дӕр. Уый цӕуыл дзурӕг у? Ирон музыкалон культурӕйы бындур лӕмӕгъ разынди, висы у уый, афтӕ цӕмӕ уайы? Людӕ, уыцы фарста арӕх фӕхъуыды кӕнын ӕз ууыл, фӕлӕ дзы кӕй бафӕрсон, уый нӕ зонын. Кӕй дзы бафӕрсон? Нырыккон, мӕнӕ ныры зарджытӕ, уыдон ӕз хонын ӕнцонӕй зарӕн цы ӕрмӕг ис, ахӕмтӕ сӕ хонын. Махмӕ та, уый дын зӕгъай, цӕцӕйнаг кӕфтытӕ, сомихаг кӕфтытӕ, стӕй кӕсӕджы кӕфтытӕ. Махмӕ та ӕрмӕстдӕр уыдон кӕнынц. Ӕнцондӕр сты ӕви, ӕви куыд? Нӕ йӕ ӕмбарын, цӕмӕн афтӕ у. Нӕ фӕсивӕд уыдоныл цӕуыл сагъуыд ис. Нӕ йӕ ӕмбарын, мӕ дзы кӕй бафӕрсон. Йӕ ныр хӕрам дӕр мӕм чи зоны фӕуыдзысты, фӕлӕ ӕргом ныхасы къӕм нӕй, зӕгъгӕ, фӕзӕгъынц. Йӕ ныр композитортӕ ӕнӕхъӕн нӕм ис союз композиторов ӕмӕ дзы бирӕ композитортӕ уыцы къорды, нӕ? Ӕмӕ уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуынц, хъӕуы фысгӕ кӕнынц, уацмыстӕ фыссынц, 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 фӕлӕ сӕм хъусӕг нӕй. Кӕнӕг сӕ нӕй, кӕм сӕ кӕмӕн сӕ цӕгъдын кӕной, сӕ зарын кӕной. Ома нӕм зарӕггӕнджытӕ нӕй? Ис. Ома нӕм цӕгъдджытӕ нӕй? Искуы ма нӕм нӕй? Уый дын зӕгъай симфонион оркестры филармонийы уый иу ран, иннӕ музыкальный театр чи хуынди раздӕр, уым дӕр. Уӕдӕ нӕм дыууӕ оркестры дӕр ис адӕмон. Уый дын Гӕздӕнты Булаты оркестр, иннӕ ахӕм Ходы Оледжы оркестр. Ис, чи сӕ цӕгъда, стӕй сӕ чи зара, уый. Фӕлӕ сӕ нӕй, нӕдӕр сӕ цӕгъдӕг нӕй, нӕдӕр зарӕг, зарӕггӕнӕг нӕй. Уый та уымӕн, ӕмӕ сӕ нӕ дӕттынц, нӕ сӕ исынц, уымӕн ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ фысгӕ кӕм ныккӕной, чи сӕ ныффысса, кӕм сӕ ныффыссой, кӕмӕн сӕ. Иу фыццаг композитор исты уацмыс куы ныффыста, зарӕг зӕгъӕм, нӕ, уӕд-иу ӕй оркестрмӕ ӕрбахаста, зарӕггӕнӕгӕн-иу ӕй бабар кодта, ӕмӕ-иу ӕй афтӕмӕй ныффыстой, ӕмӕ-иу канд концерты нӕ цагътой ӕмӕ нӕ зарыдысты, фӕлӕ ма-иу телевиденийы дӕр уыдис, радиойы дӕр уыдис. Ныр та уыдӕттӕ нал сты. Ӕмӕ уыцы дуар чи у, уый ӕхгӕд у. Ӕхгӕд у, фыссӕг нӕй, ныффыссыны уавӕр дӕр нӕй. Бавдӕлдис иу ахӕм Гӕздӕнты Булат ӕмӕ йӕ оркестр ӕмӕ цалдӕр зарӕггӕнӕджы ныффыссынвӕнд скодта ног уацмыстӕ. Ӕмӕ рахъуыды-бахъуыды фӕкодтам, кӕм сӕ ныффыссӕм, ахӕм студи кӕм ссарӕм, ахӕм уавӕр, цӕмӕй дзы оркестр рабада ӕмӕ цӕмӕй дзы техникон ӕгъдауӕй дӕр бӕлвырд уа. Ӕмӕ ӕппынфӕстаг уӕд сӕ телеуынынады нӕхимӕ ГТРК-йы уым сӕ ныффыстам. Ӕмӕ йӕ куыд фыст ӕрцыдысты, уымӕн дын мӕ бон зӕгъын ницы у, фӕлӕ Ёй уыди иу къорд азы размӕ. Уӕдӕй фӕстӕмӕ стыр формӕ оркестр, ома зӕгъын, ахӕм уыдӕй фыст нӕмай нӕй, кӕцы ран хъуамӕ сӕ ныффыссӕм. Музыкалон культурӕйы уавӕрыл Ёс хабӕрттӕ дӕр зынынц, зынгӕ. Ма афтӕ зӕгъыс, куыд сӕ ныффыстам, уымӕн дын мӕ бон зӕгъын ницы у, ницы ма у. Ома сӕм нӕма хъуыстай, ӕви дзы дӕ зӕрдӕ нӕ барухс? Мӕ зӕрдӕ дзы нӕ барухс и. Цы йӕ сусӕг кӕнон? Йер афтӕ зӕгъӕм, фӕсивӕды хъомыл кӕнын хъӕуы, хъуамӕ хорз музыкӕмӕ дӕр хъусой, фӕлӕ дӕ загъдау, ногӕй куы ницы уа нырыккон хабӕрттӕй, уӕд... Уӕд ӕнцонӕй цы фыст ӕрцӕуы, Нӕ, ӕнцонӕй чифӕнды дӕр цавӕрфӕнды зарӕг дӕр ныффысдзӕн ӕмӕ йӕ бахӕсдзӕн мӕнӕ ахӕм ӕддӕ ис студитӕ, хӕдзары даргӕ студитӕ. Мӕ йӕ уым афысдзӕн ӕмӕ йӕ ӕрбахӕсдзӕн радио FM-мӕ ӕмӕ йӕ уым дӕр азардзӕн, кӕмфӕнды дӕр ӕй ӕндӕр радиомӕ дӕр ӕй ратдзӕн. Афтӕмӕйты Уыцы зарджытӕ афтӕмӕйты гуырынц, уыцы ницӕйаг зарджытӕ сӕ схондзынӕн ӕз. Дзырдӕн зӕгъӕм, дӕуӕн загътой, Зоя, исты нырмӕстдӕр фондз музыкалон уа, кӕнӕ спектакль уа рахӕссыны бар. Иннӕтыл цы рцӕудзӕн, Хуыцау йӕ зонӕг, фӕлӕ фондз дзаумайӕ, фондз уацмысы хъуамӕ рахӕссай, уӕд цымӕ кӕцытӕ уаиккой? Фыццаг иу ӕппӕтфыццаг ирон театры спектакльтӕй иу. Зӕгъӕм, се ппӕт амӕй дӕсны актерты артисттӕ куы куыстой ӕмӕ цы ныффыстой, уыдон уыдзысты дыууӕ спектаклы. Цавӕртӕ? Ис мын бар дыууӕ рахӕссын, дыууӕ спектаклы рахӕссын. Ӕдӕппӕтӕй фондз уӕнты ма цы дӕ фондз спектакль дӕр уӕнт? Уыдонӕй иу Отелло, иннӕ Пашайы фӕндон, Тимон Афинаг ӕмӕ зӕххон хуыцӕуттӕ. Уыйбӕрц мын ис бар рахӕссӕн. Фондз хъуамӕ рахӕссай. Ӕрмӕст дзы иу. Ӕмӕ ма мӕ дӕй дӕр фӕнды, музыкӕйы дӕр ма мӕ фӕнды. Музыкӕйы дӕр фондз? Уд, на, чи зоны къаддӕр, фӕлӕ зарӕггӕнджытӕй, стӕй ма симфонион оркестртӕй. Модон цас кӕцытӕ уаиккой? Ӕлборты Феликсы уацмыстӕ, Котолиты Марияйы зарджытӕ, стӕй Тогъойты Таисияйы, стӕй ма Кокойты Асланмӕ Тӕтӕрхъаны уацмыстӕ. Хёдон рахӕссин. Федтай, цы хорз дын рауади, фондз уацмысы зӕгъын, фӕлӕ сӕ ды автортӕй нымайын райдыдтай. Мӕ уымӕй бӕрӕг у, дӕ зӕрдӕ кӕй риссы ирон культурӕйы бынтыл мӕ хӕзнатыл. Ӕмӕ адӕмон, адӕмон сфӕлдыстад та. Уый мын тынг зынаргъ у адӕмон сфӕлдыстад. Уый дын зӕгъай, зарджытӕ адӕмон. зарджытӕ разы Сабанты Бузулайы дӕсны зард Грис Плиты уыдис. Уый нырма ничи амбылдта зардӕй, зарынӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ ис дӕсны хорз хъӕлӕстӕ ӕмӕ ай диссаджы хъӕлӕс. Фӕлӕ сын ӕндӕр, ӕндӕр куыд ӕй зӕгъон иронау, фӕлӕ уырыссагау подход другой к песне бынтон ӕндӕр хуызы. Стыр хӕсыл ӕй нымайын ӕз уый мӕхицӕн. Куыд хъуамӕ ныууадзон фесӕфынӕн амӕй ай диссагдӕр хъӕлӕс, амӕй ай диссагдӕр ӕрмдзӕф, дын зӕгъа Икъат Серафин, Ходы Надя, Тогъойты Таисияйы, Цӕрукъаты Алыксандры, Тӕбӕхсӕуты Балойы, Баллаты Валодяйы, Икъаты Мӕирбеджы. Куыд сӕ хъуамӕ ныууадзон ӕз фесӕф, ӕз стыр бӕрнондзинад ис, ӕз стыр хӕс райстон мӕхимӕ уый тыххӕй. Цыфӕнды уавӕр дӕр куы сывзӕра Ирыстоны цавӕрфӕнды уавӕр, уӕддӕр мӕ зӕрдӕ, уӕддӕр мӕ зӕрдӕ дардзынӕн ӕмӕ дарын. Ӕмӕ афтӕ кӕсы, раздӕхдзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн, уӕддӕр. Ӕцӕгдзинадмӕ раздӕхдзыстӕм, ӕз уый афтӕ хонын. Ӕцӕгдзинад цы у? Уыцы рӕстӕг уыдӕттӕ уыдӕрмӕ кӕй фӕкой кодтон, уыдон куыд хъуысыдысты ӕмӕ уыдон куыд куыстой, Иумӕ раздӕхдзыстӕм мӕнмӕ гӕсгӕ. Иу хатт мын афтӕ загътай, Зоя, ӕмӕ бӕхты адӕмӕй фылдӕр уарзыс. О. Уый цӕмӕ? Бӕхы рӕсугъддзинадимӕ мӕ бон ницы у сбарын. Нӕдӕр сылгоймаджы, нӕдӕр нӕлгоймаджы. Ӕрмӕстдӕр ӕрдз ӕмӕ бӕх. Фӕлӕ йӕм уынгӕ та уӕвгӕ нӕ кӕнын, бацӕуын, тӕрсгӕ дзы кӕнын. Афтӕ йӕм кӕс ӕмӕ кӕс, ӕндӕр ницы. Бирӕ уарзын бӕх. Мӕ уый цӕуыл дзургӕ? Иугӕр дын бӕх рӕсугъддзинад у, ӕмӕ йӕм уынгӕ та нӕ кӕныс? Рӕсугъддзинад дын кӕд цыдӕр бавналӕн кӕмӕ нӕй, ӕмӕ ӕфсӕрмы кӕмӕй кӕныс? Ӕз мӕ дӕр мӕнӕн зынаргъ у. Ӕгайтма афтӕ у. Ер уӕндгӕ цӕмӕ бакӕнон, уый мӕм уже, уый мӕм нал кӕсдзӕн рӕсугъд, ӕвӕццӕгӕн. Уонгӕ цӕмӕ бакӕнон, уый адӕймаджы къух бирӕ, бирӕ ивы. Афтӕ мӕм кӕсы. Зоя, цас дын у юбилейон аз? Цавӕр ныхӕстӕ зӕгъис телевизормӕ кӕстӕн, мӕнӕ уыцы рӕстӕгмӕ дӕхицӕн цы зонд рахастай, уыдонӕй ӕппӕт ахсджиагдӕр цы у? Ӕппӕты ахсджиагдӕр уый у, ӕмӕ мӕ ныхас у ныры фӕлтӕрмӕ. Ма рох кӕнут, стӕй йӕ кӕддӕриддӕр ӕмбарут, чи стут, уый, ома, кӕмӕй стут, уый, цы уидӕгтӕ уын ис, уый. Ирон кӕй стут, уый уӕ рох ма кӕнӕд. Ирон адӕймаг та уӕд чи у ӕмӕ цавӕр у? Ирон адӕймаг та уый у, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕмӕ йе гъдӕуттӕ ӕмӕ йӕ фыды фарн цы хӕдзары схъомыл и, уыцы фарн чи мбары ӕмӕ йӕ дарддӕр йӕ кӕстӕртӕн чи амоны, уый мӕм кӕсы мӕнмӕ ирон. Хуымӕтӕг цӕстӕй чи нӕ кӕсы ирондзинадмӕ, ӕцӕг ирондзинадмӕ, ӕцӕг ирон ӕгъдаумӕ, уый мӕм кӕсы ирон адӕймаг. Махмӕ та тынг бирӕ ахсджиаг ӕмӕ хъӕугӕ хъуыддӕгтӕ ис ирон, ӕцӕг ирон. Ӕцӕг сӕ мӕнӕ ныртӕккӕ ма сӕм нӕхицӕй цыдӕртӕ фтауӕм, цыдӕр уӕлдай митӕ ма сӕм бафтауӕм кӕнӕм, уыдӕттӕ нӕ, фӕлӕ сӕ нӕ фыдӕлтӕ куыд кодтой ӕмӕ сӕ нӕ фӕдӕлтӕ куыд ӕнкъардтой, ирондзинад куыд ӕмбӕрстой, Е, афтӕ мӕ фӕнды. Зоя, бузныг абон кӕй суазӕг кодтай, уый тыххӕй. Демӕ бӕстон кӕй аныхас кодтам, уый тыххӕй та уӕлдай бузныг. Чи зоны, се ппӕтӕн бӕстон дзуаппытӕ нӕ радтон, фӕлӕ стыр бузныг сымахӕн. Кӕй мыл барфӕсыдыстут, кӕй мӕ ӕрбакодтат уӕ равдыстмӕ, уый тыххӕй стыр бузныг. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, сымах кастыстут программӕмӕ бӕстон интервью. Абон не студийы уазӕг уыди Цӕгат Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕг, Хуссар Ирыстоны культурӕйы сгуыхт архайӕг Газайты Зоя.